koj xub muab daim no los, ces koj mam li uas muab qhov koj yuav lub no koj coj txua no na, ces koj muab cov no, koj muab cov kaus no, cov kaus no yog kav xab na, ces koj muab cov no coj los tso rau ces tom ces laib lawm ces mas no koj mam ua no. Ces koj coj los hov riam na, nyob hauv kuv tus YouTube puag nram qab kawg muaj lawm, muaj ib qho hov riam ntawd, ces hov sai tshaj plaws li. Ces thiaj thas, peb mus luaj teb ces peb thiaj thas. Peb tsis ua no ces thaum los hov riam no ces ib ob leeg hov xwb ces tos ntev ntev na, ces tsis laib na. Ua no ces laib lawm ces koj coj los hov riam hov txuas ces hov sai sai. Koj txhob pub xiav, xiav ces thim taws lawm. Koj cia nws xiav kiag, koj cia nws xiav kiag ces nws thim taws lawm na, txhob pub nws xiav na thiaj ntse heev. No nyob li no koj tsis tau yuav nyias, thaum yog koj cia li mus, koj mus yuav ib rab yog 100 txhiab os, ces qhov no yus cia li khaws tej niag qub coj los kho los yeej ok kawg nkaus. Cov me tub me nyuam thiab tsoom phooj ywg sawv daws, tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe na mog, cov lus no hais mas nim no 100 leej mas raug 97 leej tsis raug peb leeg xwb na, cov poj nrauj na hais qhia li na. Tab sis tsis tua nej lub npe, nej txhob muab ua rwj ua ncu. Yog nej tsis mloog thiab nej tsis xav mloog thiab tsis nyiam ces nej swb kiag mus xwb na mog, nej swb kiag mus xwb. Qhov no yog piav txog tus me nyuam tub hnub ib koj quaj quaj na, tus me tub mas hnub ib koj quaj quaj. Vim ua cas koj thiaj quaj? Yog kuv twb nrog koj tham tag lawm tab sis kuv hais koj hais tias kuv mam rov qab los tham ib teg YouTube no na yog. Nim no vim ua cas koj thiaj quaj? Qhov koj quaj kuv paub kawg me tub. Koj txhob thauj rau koj niam thiab koj txiv na, koj yuav tsum thauj tias koj niam no xwb na. Koj txhob hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd no, tub qaug koj txiv na, vim rau qhov hais tias koj txiv tsis tau nrauj koj niam na. Yog koj niam nrauj koj txiv, koj niam hais tias koj txiv pluag, koj txiv tsis muaj tswv yim khwv rau koj niam noj ces koj niam yuav mus nrhiav lub neej kom zoo tshaj ntawd. Tab sis me tub, kuv twb pom kawg, thaum koj quaj quaj koj khawm koj niam na yog, koj ntsia koj niam daim tiab mas twb tsis muaj xu mus ntxhua ne. Koj ntsia koj niam lub tsho mas twb tsis muaj xu mus ntxhua ne. Ces thwm tau hais tias koj niam khiav nab, ces yog khiav nab yog mus ntsib dab tsi, lawv tias khiav nab mus ntsib qav no los yog thaum lawv hais, tab sis kuv ntsia tsis yog, kuv ntsia tsis yog khiav nab ntsib qav os. Nim no tej zaum yog tus heev tshaj qav ces, heev tshaj nab ces yuav tsum nab khiav ntsib nab xwb na. Mas kuv hais qhia rau koj hais tias qhov koj quaj ntawd koj txhob tu siab me tub. Tim koj niam, koj muaj niam muaj txiv yug, tsis muaj niam qhuab tsis muaj txiv qhia, tsis muaj niam hlub. Qhov no yeej ua rau nej cov me tub me nyuam sawv daws txom nyem kawg nkaus. Vim rau qhov koj txiv mus tau tus niam tshiab ces niam tshiab cov neej tsa muaj los pob yog, niam tshiab cov neej tsa muaj lauj. Ces niam tshiab luag ua koj sim saib, koj twb qhia koj niam thiab koj txiv koj niam tshiab rau kuv ne. Niam tshiab neej tsa muaj luag hnav dab tsi luag hnav tshiab khwb khiv ne, luag tej me nyuam hnav ris tsho tshiab tag nrho. Hnub no koj niam tshiab yuav tau ib hnab khob noom los txog ces tham mab das luag me nyuam ces luag yuav tsum xub faib rau luag. Kuv tub nej, nej txom nyem ces nej yuav noj luag cov khob noom zeeg xwb los tsis txhob tu siab. Koj txawm noj cov khob noom zeeg los zoo siab tshaj qhov uas koj mus nrog koj niam nyob es koj niam tus txiv tam sim no txom txom nyem ne, twb yuav tsis tau cov ris tsho no hnav ne, lawv yuav tsis laib cov ris tsho no hnav lauj, koj tus txiv tshiab no na. Hais lo lus thov txim, tsis tuav leej twg npe yom, tab sis mas thov zam txim na. Nws mus yuav cov ris tsho thab ham Nyab Laj uas tim kiab khw pheej pheej yig los hnav xwb ne. Tab sis cov no yog hauv kod mais lawm, thab ham tsis pub hnav thiab lawm, ris tsho thab ham thab ham tsis pub hnav lawm yom ne. Ces koj txhob tu siab na, kuv hais qhia koj, koj txhob tu siab. Yog koj txiv yuav hlub koj ib yam li niam yau hlub niam yau cov ces tsis laib, vim qhov koj txiv mus nrog niam yau lawv, koj txiv mus thawj luag. Yus neeg pluag mus thawj cov neeg muaj ces yuav tau tsum nyob hauv qab rooj me me na, me tub na mog. Ces tau cas noj los noj li ntawd, tau li cas los yuav li ntawd. Ho yuav kheem dua qhov koj nrog koj niam nyob thiab koj mus nrog koj txiv tshiab tshiab nyob es khob noom zeeg twb tsis pom na. Kuv ntsia koj niam kiag mas kuv xav hais tias xyov ib hlis puas laib noj ob zaug nqaij a. Kuv ntsia xyov puas laib a, ntshe noj taum kib noj ua no ntawd xwb lauj. Hais lo no mob los yog mob heev los yog koj txhob quaj. Kuv txhawb tus me nyuam tub ntawd dag zog xwb na, kuv txhawb nws dag zog, nws quaj quaj, tus me nyuam tub 9 xyoo los, tus me nyuam tub ntawd 9 xyoo los. Ces nws quaj quaj, nws quaj quaj hais tias nws tu siab tias nws txiv tau niam tshiab, nim no niam tshiab tsis hlub, hlub kawg lawm, hlub kawg lawm na. Lawv tau kiag daim khob noom los txog daim khob noom luaj no na, es lawv ntais ib ceg kaum tom no rau koj ces zoo tshaj qhov koj mus nrog koj niam thiab txiv tshiab nkawd nyob na, es lawv khaws qwj noj xwb las. Me ntxawg, zoo dua lawm. Koj txhob tu siab, yog koj txiv yuav hlub koj, koj txiv yuav cev tag nrho rau koj ces koj txiv tus niam tshiab yuav ua ceg txhav txhav rau koj txiv, ces hnub no koj txiv yuav haj yam nyuaj siab tshaj na. Txhob tu siab na mog kuv tus nej. Kuv twb tham koj lawm thiab, thaum koj paub li no lawm ces kuv hais qhia koj tias rau siab na. Zeb tsis nias yus taub hau, cav tsis luam, muaj ib hnub twg tub ntsuag no tsis tuag tub ntsuag ciaj xeev txwj kuv tub. Koj loj hlob tuaj koj mam paub, kuv paub kawg, kuv twb nrog koj niam tham tag lawm. Tim koj niam nrauj koj txiv qhov hais tias koj txiv pluag, koj niam, koj txiv pluag, tab sis hmoov muaj, hmoov muaj ces koj txiv ho mus tau tus niam ho tseem zoo nkauj tshaj koj niam thiab. Tsis tas no tseem tau cov neej tsa zoo dua koj niam thiab ne. Ces tsam no koj niam tus txiv tshiab, koj tus txiv tshiab no na, thaum nws tuaj tham koj niam ces nws hnav cev tshiab tshiab tuaj, tab sis tsam no ces tsis muaj cev ntawd lawm. Me tub, tsis muaj cev ntawd lawm, xyov yog qiv tuaj los yog ua li cas na yog. Swb kiag li lawm na. Koj niam swb mas swb rau qhov tias nej plaub me nus muag na, nej plaub nus muag nrog koj txiv tag nrho. Ces npas no ces nej twb loj tas lawm na, ces koj niam tseem yuav mus pib lub neej tshiab ces, ho, koj tus txiv tshiab no los thawj koj niam a yog. Tus txiv neej mus thawj poj niam ces tus ntawd yog tus txom nyem kawg kiag hauv ntiaj teb no thiaj mus thawj poj niam na. Zoo li peb cov no yog kom peb mus thawj poj niam peb tsis thawj ib sim neej li no, koj ne me tub na, peb cov no peb tsis thawj poj niam na. Peb txawm pluag los peb nyob peb vaj peb tsev, tus twg yuav yuav ces los xwb, tus twg tsis yuav ces tsum xwb na, peb tsis thawj na. Ho cov mus thawj poj niam nyob no ces cov no txom nyem heev me tub na. Qhov hnub koj quaj kuv yeej hlub koj kawg nkaus, kuv pom koj kuv hlub koj heev vim qhov tias muaj niam muaj txiv yug, tsis muaj niam qhuab tsis muaj txiv qhia me tub, yus mus ntshaw luag noj ntshaw luag haus, yus mus pom luag noj luag haus ces luag de me me rau yus xwb, yus noj luag tej khob noom zeeg xwb, tu siab ho me tub, tu siab kawg na. Kuv hais qhia rau nej cov me nyuam hais tias khub niam txiv sib nrauj nyob hauv ntiaj teb no ces khub niam txiv sib nrauj ces yeej yog nyuaj kawg. Nyob li peb tej no los zoo rau qhov hais tias peb ho txawj ua zog. Nyob li peb cov no mas yog peb txawj ua zog, peb paub nrhiav noj. Koj txiv yuav tsis zoo li kuv lauj, kuv sis kuv lawv hle kiag lub ris lub tsho tag nrho tseg kiag kuv ob txhais tes txhob txiav thiab tseg lub ris xob rau kuv hnav ces muab kiag rab riam thiab muab kiag rab txhuam txhob rau kuv, kuv mus nrhiav hnub no tsis tas qhwv ib qho mov li lauj. Kuv mus nrhiav mov no rau peb noj laib lauj. Ho koj txiv yuav ua tsis laib li no ne, koj txiv yuav ua tsis laib li no. Ces qhov koj niam nrauj koj txiv ces yog koj niam xav hais tias yawg tod muaj muaj no ne, yog nws tus hluas nraug muaj muaj thiaj nrauj koj txiv ne. Tsam no ces niag hluas nraug ces twb tsis piv koj txiv, twb tsis piv koj txiv kuv tus ne, tsis muaj txog ib qho av na, qhia koj no ces lawv mus ua dab tsi lawv tseem mus xauj xwb na. Yog lub neej yog mus xauj luag sim neej xwb ces tuav li tiag, ua rau luag noj xwb ne, xauj na, ua rau luag noj xwb ne. Ces nws txom nyem tuag, qhia rau koj me ntxawg txhob quaj, txhob quaj na mog, txhob quaj. Koj ntsia kiag koj niam daim tiab thiab koj niam lub tsho xwb mas kawg twb tsis muaj xu npus ntxhua na, kuv tsis dag na. Tej ris tsho no qub kawg nkaus li, tab sis peb muaj xu npus ntxhua ne, cas zoo li tseem tshiab tshiab ne. Qhov no yog muaj xu npus ntxhua tshiab tshiab, ho yog tsis muaj xu npus ntxhua mas ub me ntxawg tej no mas daj rhuv xwb lauj, daj rhuv xwb. Kuv qhia koj li ntawd, kuv tub nej tub ntsuag tsis tuag tub ntsuag ciaj xeem txwj na mog. So kiag koj lub kua muag na, mus kawm ntaub kawm ntawv na, mus kawm ntaub kawm ntawv kom muaj me me tswv yim na. Koj mus kawm ntaub kawm ntawv kom koj muaj tswv yim. Thaum koj muaj tswv yim lawm koj los mus nrhiav noj nrhiav haus, lwm hnub nws tuaj thawj koj. Niaj hnub niam no nws qhuav qa kawg lawm os. Kuv xav hais tias thaum koj niam tus txiv tshiab no neb, koj niam tus txiv tshiab no neb muaj, nkawd muaj kiag ib tug me nyuam na, tsis muaj qaib tua rau koj niam noj ces hnub ntawd nkawd muaj npa has kiag. Kuv ntsia ces neej tsa tom uas koj niam tod qeeb dua ces neej tsa tom koj txiv tus niam tshiab na. Ces muaj ib co mas neej tsa na, muaj ib co mas neej qhau na, kuv tub nej na. Tsam no koj txiv tus niam tshiab no yog neej tsa na, ho koj niam na cov neej tsa yog neej qhau na, koj niam cov yog neej qhau na, koj niam cov yog neej qhau. Ces uas lub neej twb muaj plaub tug me nyuam ne, koj twb 9 xyoos lawm ne, yog twb tau zog noj lawm ne. Yog neej tsa ces yuav tsum tias ua mus hais dab tsi ne, txom nyem los yog yus txoj koob txoj hmoo los pov kuv tub ne, tub ki twb mas thaj tag lawm, luag tej laus twb hais tias ua qoob loo los npaj tshaib, tu tub ki los npaj laus. Tsam no koj twb muaj ob tug me nyuam tag lawm ces tiam nees nkaum ib no yog poj niam yuav txiv, tsis yog txiv yuav poj niam. Ces koj tus txiv, koj tus txiv tsuas yog ua koj luag xwb, es kav tsij mus rau rau siab mus khwv mus ua noj ua haus na. Nej muaj liaj muaj teb lawm rau siab ua noj ua haus, tsuas muaj noj muaj haus xwb tau lawm, kuv tub nej txhob huas ceev ceev. Hais li no ces koj niam kuj tsis nrauj koj txiv, yog puas yog? Yog. Koj niam cov neeg qhau mas nrauj kiag niag txiv pluag tag npaum li ntawd, thab dab tsi nrauj kiag tsis lig koj. Ho yog lig los lig lig ua lig koj ne, yog ne koj twb muaj 9 xyoo lawm ne, es nws mam mus pib tus me nyuam mas ab ne, noj mis no 9 xyoos tuaj koj twb 18 xyoo lawm ne, puas yog ne? Nws poob, koj niam poob peev tuag ho me tub, koj niam poob peev tuag, koj niam poob peev npaum nkaus li ib kab niag toj pob swb ho yuav yog dog dig no na. Thaum koj niam hnov kuv zaj video no yog koj niam paub tias o, Npliaj Vwm hais lawv cov txiv tub no kiag lawm yog hnub peb pom Npliaj Vwm tuaj ib lwm ntawd ne ne, puas yog? Txhob quaj na mog, kuv tub nej txhob quaj na mog, txhob quaj. Xeem Kaum Yeej, xeem Kaum Yeej, yog hais tias xiam qhov ib nyuag deb zog, txhob deb, koj tuaj, koj tuaj kuv mam qhia koj. Xeem Kaum Yeej, xeem Kaum Yeej koj niam, koj niam muab nej plaub me nus muag thiab koj txiv nej rau txim. Koj txiv piav rau kuv hais tias koj txiv xuas thoob dub cug kua muag no koj txiv txawj piav kawg, txawj piav npaum li kuv paub ntag. Txhob tu siab, yeej pauv tsis ntxiv. Tej zaum twb tsis, koj niam tus txiv tshiab tam sim no twb tsis piv koj txiv nej lawm na, kuv ntsia twb tsis piv lawm. Vim qhov koj niam yuav mus pib lub neej tshiab na, thiab koj niam cov neej tsa yog neej qhau na, tsis yog neej tsa na, yog neej kaus na. Ces yog hnub puav lawv niag ntawd tsis muaj dab tsi, tab sis yog tsis muaj dab tsi los lawv yeej uv kom tuag li os, vim qhov lawv txaj muag rau koj txiv lawm. Txawm tsis muaj los uv kom tuag li lauj. Mus sib pom tom tej kev ces ua txoj muab niag kaus ntuj twb tsis niam, tshav ntuj twb tsis kub los niam ua txoj muab niag kaus nti kiag no lawm. Yog dab tsi? Yog qhov yuam kev. Xyuam xim os, cov me poj nrauj na mas xyuam xim. Kuv tham nej cov poj nrauj tsis muaj ib tug tsis quaj li, yog ua cas? Qhov nej quaj yog nej khuv xim nej tus qub txiv. Ho yog yuav cov niag neeg txawj txawj ua zog li peb cov niag no ces ua peb tsis kam phab lab nej cov me nyuam na. Niaj hnub niam no los yeej tsis tau poj niam, tsis tau poj niam vim rau qhov tias nej muaj cov me nyuam ces peb tsis kam phab lab nej cov me nyuam na. Tsis kam phab lab nej cov me nyuam. Niam txais tog txiv txais nta ua neej nram khaub has. Yog kuv dua kiag ib nyuag qhov ntau zog rau kuv tus ces koj tu siab kiag lawm. Yog kuv dua ib nyuag qhov ntau zog rau koj tus ces tus tom no tu siab kiag lawm ne. ces tsis phab lab, ces maj mam nrhiav, maj mam nrhiav tsis lig kuv tub nej. Ces kuv qhia rau koj me tub na, rau rau siab kawm ntawv na, kawm ntawv tseem tsis keej npaum li cas los kom nyeem tau na, kom paub cov lej 1 mus txog 100 na. Ces yog txhob nyob deb deb no los tsib tsub mus ua ib hnub ob hnub zog es kom tau nqi tsheb tuaj, tuaj es kuv coj nej peb mus ua zog. Muaj ntau ntau yam hauv no na, peb mus ua zog khaws kaus poom xwb los yog nyiaj, khaws xuas xwb los yog nyiaj, cov yooj yim tshaj yog cov xuas na, qhia nej na, cov kuv tub nej na. Tus pov thawj laus no na, mus ntiav lawv khaws xuas ib hnub no xwb, pov thawj laus coj los muag, yog hnub no kuv tawm taw ntso mus kom lawv yawm xuas rau kuv coj mus muag lawm ces ib hnub kuv kam lais yog 1 lab 4, 1 lab 4, 1 lab 4 tuaj ib hnub na, qhia rau nej na. Tam sim no lawv yuav cog zaub na, ntuj nag yuav tu, ces lub 9 hlis no pem toj siab ces lawv twb faus teb zaub lawm, ces lub 10 hli ces teb chaws qis no ces lawv yuav cov xuas no mus ua zaub na. Ces peb mus ua li no ces peb thiaj laib nyiaj siv me tub na mog, es rau rau siab na kuv tub nej. Tom qab kawg no kwv tij neej tsa, leej twg hnov cov lus no lo lus phem, lo lus phem los zoo na, lo lus phem mas nej hais tias yog lo lus phem ntawd sis txhob ua li qhov yog phem yog hais os no. Ho lo lus zoo no ces hais tias ua zoo li yog hais mas tej zaum yuav muaj noj muaj haus no. Ces qhov no hais rau tus me tub ntawd xwb na mog, es sawv daws hnov los yeej raug cov poj nrauj coob tab sis txhob ua rwj ua ncu na mog, sib ntsib dua na.